Jadi ada suara krok gitu ya. Suara itu kemungkinan berasal dari sini, dan ini sangat kocak ya. Suaranya positif dari bagian puli sekunder ini. Ini yang menyebabkan, nah ini akibat ya. Penyebabnya itu adalah masuknya air dan mengakibatkan bagian-bagian gigi ini saling bergesekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman Oke Otomotif Channel. Kali ini kita akan membahas bak CVT ya, jadi permasalahan CVT juga. Jadi teman-teman, yang namanya permasalahan di CVT ini memang nggak ada habisnya teman-teman. Entah itu masalah kelahar, masalah kampas, masalah lonceng, masalah roller, masalah slider, rumahan roller, dan masih banyak lagi sebenarnya teman-teman. Jadi kemarin ini di waktu kita tes motor ini ya, kebetulan motor ini kita servis di sini semuanya ya, di blok silinder dan headnya. Jadi di saat saya tes kemarin motor ini ada suara aneh di CVT ya, di bagian bak CVT ini, entah itu kelahar atau apa. Jadi akan kita periksa sekarang teman-teman. Jadi suaranya seperti suara berisik lah ya teman-teman. Jadi kita tes putar ya. Jadi gimana teman-teman, kedengeran atau enggak ya? Jadi ada suara krok gitu ya, ada suara krok gitu dari dalam bak CVT ini. Jadi perkiraan sementara di dalam CVT ini ada kelahar yang sudah terlalu kering, artinya sudah kurang sehat ya lah ya. Jadi ini akan kita servis. Jadi itu cuman perkiraan sementara teman-teman. Jadi kita akan buka dulu ini dan kita akan lihat kondisinya ya. Baik teman-teman, sekarang kita buka aja ya dulu. Oke teman-teman, Oke Otomotif Channel, saya udah siapkan alat ya, yaitu kunci T8 dan kunci T10 ya. Jadi tapi di sini saya akan menggunakan seperti biasa ya, alat impact listrik. Jadi ini bisa membantu kita dalam pengerjaan ya teman-teman, agar kita bisa kerja lebih cepat. Oke, kita buka teman-teman ya. Dan kita seperti biasa, kita sediakan wadah ya. Jadi wadah ini gunanya agar baut tidak berserakan dan nantinya baut tidak hilang. Oke teman-teman, setelah kita buka semua bautnya ya, jadi kita buka baknya. Ada lagi satu teman-teman. Bisa kita lihat teman-teman di sini ya, memang kotor tapi tidak terlalu parah ya di sini. Tapi kita akan buka juga di bagian puli sekundernya teman-teman ya, yang ini maksudnya.
Jadi suara itu kemungkinan berasal dari sini, dan ini sangat kocak ya. Bisa teman-teman lihat. Tidak seperti biasanya teman-teman ya. Oke teman-teman, berarti suaranya positif dari bagian puli sekunder ini ya teman-teman. Kita akan buka, kita akan lihat apa permasalahannya di sini. Apakah kelaharnya atau yang lain ya. Kita lihat teman-teman ya. Pause. Oke teman-teman, sekarang kita buka puli sekundernya ya. Kita pakai tahanan seperti ini. Lalu kunci sok ukuran 24 ya teman-teman. Dan stang soknya seperti ini. Setelah kita buka teman-teman, kita lihat ya di sini. Karena kalau saya lihat di sini kelaharnya masih enak ya muternya. Kita lihat ya di sini, kita dengar. Suara kelaharnya sepi ya teman-teman. Suara kelaharnya sepi. Nah, berarti di sini bukan kelahar dari puli primer ini, puli sekunder ini ya teman-teman. Jadi kita akan periksa yang bagian kelahar yang di bagian gardan ini ya teman-teman. Coba kita cek asnya ya. Ternyata benar teman-teman. Kelahar yang di gardan ini atau as yang ini ya, as untuk sekunder ini terlalu kocak teman-teman. Dan bisa teman-teman lihat di sini kotor sekali ya. Kotor sekali berarti ini bekas goyang di sini, jadi akan bocor di sini dan akan bocor olinya. Jadi nanti seal yang ini akan kita ganti dan kita periksa kelahar yang di sini ya. Sekarang kita buka nih teman-teman. Oke. Oke teman-teman. Sekarang kita buka bagian baut di sini ya, untuk membuka bak gardan di sini. Ya, di gearboxnya kalau kita buka berarti harus kita buka baut yang sebelah sini. Jadi setelah saya buka rodanya teman-teman ya, jadi kita gunakan di sini impact angin ya, impact angin biar lebih kencang ya, biar lebih cepat ya teman-teman. Dan juga mata shock 8 ini ya. Oke teman-teman, ini sudah habis kita buka ya. Habis semua udah kita buka. Jadi ini baut tabnya kalau yang ini ya teman-teman. Ini baut-bautnya sudah kita buka semua, tinggal kita buka aja dari di gearboxnya ya. Oke. Oke ya, setelah semua baut di sini kita buka ya, tinggal yang ini kita pakai kunci T10 ya teman-teman. Jadi ini sebenarnya baut tabnya ini ya, tapi langsung menjadi baut gearboxnya. Kita lihat teman-teman, ternyata oli di bagian gearbox ini warnanya sudah tidak hitam lagi ya, tapi udah kelihatan seperti susu. Penyebab di sini teman-teman, kalau oli ya seperti warna susu seperti ini biasanya itu disebabkan oleh masuknya air ya teman-teman, atau kadang ada oli palsu.
Itu menurut saya. Setelah semua kita buka ya bautnya teman-teman, kita pukul sedikit di bagian gearbox yang ini. Bagian ini ya, kita pukul pelan-pelan pakai palu karet seperti ini. Ya, seperti ini. Pelan-pelan aja teman-teman ya. Jadi jangan lupa pakai palu karet. Karena kalau pakai palu besi akan merusak bagian sini ya. Alatnya lah gitu, komponennya. Kita buka pelan-pelan aja ya teman-teman. Jangan sampai nanti gearboxnya berserakan, jadi harus super hati-hati ya teman-teman. Baik teman-teman, ini namanya gearbox atau gigi rasionya ya. Yang ini teman-teman bisa lihat ya. Ini olinya yang sudah seperti warna susu ya. Jadi teman-teman, ini yang menyebabkan, nah ini akibat ya. Penyebabnya itu adalah masuknya air dan mengakibatkan bagian-bagian gigi ini saling bergesekan karena sudah tidak bisa melumasi seperti oli pada umumnya. Jadi teman-teman, ada 4 unsur ya di oli itu. Ada oli, unsurnya itu pendingin, pelumas, peredam, dan pembersih. Jadi kalau sudah memutih, sudah seperti susu ya, seperti ini ya, kelihatan seperti susu olinya. Jadi ini sudah fungsinya sudah jelas berkurang. Itu yang membuat gigi di sini saling bergesekan, saling menggigit ya, begitu ya teman-teman. Jadi itu sangat merusak nanti kalau tidak dibuka. Jadi memang udah kita lihat di sini memang udah jelas kelaharnya ya, yang oblak di sini. Ya, jadi kalau bahasa di sininya itu kocak ya teman-teman. Ini kita buka aja ya. Nah, jadi di sini. Jadi kita buka sealnya dulu teman-teman. Karena memang sealnya ini akan kita ganti, jadi kita cungkil aja ya, biar lebih cepat. Ya teman-teman, ternyata setelah kita buka sealnya ya, atau selnya ya di sini, ternyata sudah parah sekali teman-teman. Kelaharnya sudah parah sekali. Ini memang akibat dari oli yang sudah kayak susu itu ya. Ini rupa olinya itu teman-teman. Ini ya, olinya sudah kayak susu. Kemungkinan ini memang tercampur sama air ya, atau oli palsu ini ya. Dan kita lihat gearboxnya juga sudah agak kocak ya teman-teman, yang ini, atau agak oblak ya. Lihat, memang sudah tidak terlalu gimana ya saya bahasakannya itu. Intinya agak oblak ya teman-teman. Memang ini karena akibat dari oli yang sudah kayak susu itu. Jadi perlu teman-teman perhatikan ya di motor teman-teman, yang membuat air bisa masuk ke dalam gearbox gardan ya. Itu adalah selang yang di sini teman-teman. Ya, selang yang di dekat shock ini ya. Jadi itu kalau dia rusak selangnya atau hilang selangnya, itu berarti air masuk ke sana di saat kita mandikan motor atau hujan. Atau bisa juga masuk lewat ya. Intinya masuk lewat selang atau lewat saringan ini kalau dia masuk air ya teman-teman. Jadi masuk juga ke sana ya. Jadi kita ganti aja ya kelaharnya ini, kita buka dulu lalu kita ganti ya teman-teman. Oke teman-teman, setelah saya bongkar ya, kita lihat di sini kelaharnya sangat kocak ya, sangat oblak teman-teman. Memang ini disebabkan oleh
oli yang sudah kayak susu ini ya. Kita sebut aja ini oli susu ya teman-teman. Ini mungkin kalau dicicipi nih enak mungkin ini ya. Ya. Gil, cicipi Gil. Sama ini. Jadi kelahar ini maksud saya as yang ini ya. Masuk di kelahar yang ini teman-teman seperti ini. Masuk di sini ya. Masuk di sini. Jadi ini kita pukul sedikit ya biar bisa terlepas. Dan ini akan kita ganti teman-teman ya. Oke teman-teman, setelah kita bersihkan alat-alatnya ya seperti ini, dan seal yang di as puli ini udah kita ganti juga ya pakai yang baru, dan udah kita bersihkan semua, dan kelaharnya sudah enak juga sekarang, udah enggak oblak ya gini. Jadi kita pasang bagian gearboxnya dulu ya, kita pasang bagian gearboxnya, baru kita pasang di CVT ini. Oke teman-teman. Oke, di sini teman-teman udah saya bersihkan juga ya. Jadi as puli itu terhubung dengan gear yang di sebelah sini ya. Jadi ini, dan gear-gear ini ya terhubung dengan gear-gear yang ini. Jadi kita pasang ya sekarang. Jadi di saat kita pasang gearbox ini ya teman-teman, perlu kita kasih oli ya, agar langsung licin, langsung terlumasi ya. Tadi kita pakai oli Gardan ya untuk memberikan olinya. Kalau di mesin berarti oli mesin ya teman-teman. Baik teman-teman, pemasangan gearboxnya gampang sekali ya, seperti ini ya. Jadi gear yang dari as poli itu ya, itu sebagai penghubung ya ke gearbox yang ini, dan meneruskannya langsung ke roda. Oke teman-teman, kita pasang ya sekarang ini. Tapi ini kita kasih lem sedikit di puffnya ini ya, agar tidak terjadi kebocoran nanti dan tidak menjadi pekerjaan dua kali ya. Kita pakai lem tribon atau auto sealer boleh ya, secukupnya aja teman-teman ya, jangan terlalu banyak karena nanti akan meleleh ke dalam ya, itu yang bahaya. Kita lem di sini teman-teman rata ya, tipis rata boleh, jangan terlalu tebal ya. Dan di bagian sini ya teman-teman, di bagian kayak seperti ini, kebetulan maaf ini salah tadi, yang ini kita buka, atau kalau dia tidak bisa terbuka kita lem di sebelahnya ya, misalnya seperti ini. Berarti kalau dia ini tidak bisa terbuka, kita lem di sebelahnya. Mat, nyentang mat. Jadi ini dia salah pasang ya teman-teman, yang maksud saya dua bosnya, jadi nanti tidak bisa terpasang, ini satu sama yang di sini juga, dan berarti akan saling nganu nanti. Jadi kita buka yang satu ya, seperti ini. Oke
Oke, karena memang mudah dibuka, kita lem di bagian sini aja ya, di bagian sini. Oke, setelah rata teman-teman, kita olikan di bagian luarnya ya, seperti ini, sedikit aja, karena nanti akan kita masukkan oli. Tapi ukuran oli gardan ini sedikit teman-teman ya, jadi tidak langsung melumasi semuanya, artinya di saat baru kita hidupkan. Jadi kita kasih oli aja biar lebih aman. Lalu kita pasang ya teman-teman. Oke, kita pasang bautnya ya, lewat sini teman-teman. Kita pakai impact angin aja biar cepat ya teman-teman. Lalu yang satu ini adalah baut tapnya ya teman-teman, sekaligus sebagai baut gearbox ini ya. Kita pakai kunci T aja. Oh ya, ada di bagian sebelah sana juga baut satu ya teman-teman. Di bagian sana ada sebelah, di sebelahnya juga ada bautnya, ini sebelah satu. Masih set, tinggal satu ya bautnya di sebelah sana. Oke, sekarang kita pasang di bagian CVT-nya ya. Oh ya, kita cek dulu kencangan bautnya. Sudah sangat kencang teman-teman, dari cukup ya. Ini di bagian puli primer dan sekundernya udah saya kasih grease ya teman-teman, udah saya kasih gemuk seperti ini. Jadi sebenarnya ini rollernya mau diganti sebenarnya, tapi masih ya nggak terlalu parah, jadi kita pakai aja dulu. Kita pasang kolornya yang sudah kita kasih grease juga ya teman-teman, kolor ini. Jadi harus hati-hati ya. Hati dengan tangan kita juga harus bersih ya. Jadi harus tetap kita sediakan lap ya teman-teman. Karena kalau oli nanti mengotori bagian puli ini, maka bibel itu akan licin ya teman-teman. Ini sekarang kita pasang puli tetapnya ya, yang ini, atau sebagai kipas juga fungsinya ini. Oke, puli anunya juga ya, bibelnya. Oh iya, hampir kelupaan ring ya teman-teman, ring tipis di sini.
dia di sebelah kolar. Ya, setelah kolar baru ring tipis, baru masang puli tetap ini. Ini kemarin memang agak sulit ya bukanya, jadi kita kasih pukulan sedikit ya, sedikit aja, jangan terlalu kenceng. Setelah ini terpasang teman-teman, kita pasang gigi pinion ya, atau gigi starter ya, saya bilang gitu. Lalu ring dan murnya ya. Di sini juga kita pakai impact teman-teman. Jadi kita pakai tahanan boleh, kita pakai impact boleh. Jadi kalau kita tidak punya impact, kita pakai tahanan harus ya, kayak gini. Tapi kalau teman-teman tidak punya impact ya Pak, kalau punya impact pakai impact aja biar lebih cepat. Oke teman-teman, kita pakai kunci shock 17 ya, dan kita tingkatkan kekencangan impact kita agar lebih kuat. Oke, karena ini murnya besar ya. Oke, cukup seperti itu ya teman-teman. Lalu sekarang kita pasang puli sekundernya ya. Ini sudah kita kasih grease ya teman-teman di dalam ini ya. Jadi di sini ya, maaf. Di saat kita pasang ini, kita pasang dulu pibelnya ya, seperti ini. Ya. Oke. Lalu kita pasang mangkuknya ya teman-teman. Dan yang terakhir itu mur. Udah kencang. Oke, udah enak teman-teman. Tinggal kita pasang tutupnya ya, atau bak CVT-nya ya. Ya, hampir lupa paknya ya. Di sini paknya besi ya teman-teman, nggak seperti motor-motor Vario itu ya. Ini dia pakai kertas. Jadi bos yang tadi di sana itu ya teman-teman, yang ini bos mesinnya itu letaknya di sini. Jadi teman-teman, kekurangan pak besi di sini adalah seringnya rusak karena kadang di satu baut terpasang, di sini baut yang lain itu salah pemasangan. Jadi seperti ini ya, contohnya maksud saya di seperti ini udah bekas salah tempat bautnya kemarin ya, ini pas saya buka. Jadi bisa juga di tempat-tempat lain karena dia modelnya agak melengkung gini, jadi itu kadang yang bikin dia rusak ya teman-teman.
pasang pelan-pelan aja teman-teman ya, agar jangan ada kesalahan. Oke teman-teman, setelah kita pasang seperti ini ya, lalu nanti kita pasang bautnya semua ini, lalu kita tes ya. Tapi memang motornya belum bisa kita tes karena memang belum kita pasang injektornya ya dan akinya. Jadi, nanti kita tes ya teman-teman. Di ini saya share atau saya bagikan cara mengatasi suara ngorok atau ngeruk di bagian CVT ya. Ternyata itu penyebabnya adalah kelahar as puli ya teman-teman, itu yang rusak, yang disebabkan oleh oli di oli gardan itu sudah kayak susu, berarti udah campur dengan air ya teman-teman. Oke, dan kebetulan kita sudah ganti juga sel polinya, sel as pulinya ya teman-teman. Oke, cuman itu teman-teman di bagian CVT. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, and share, dan subscribe, dan aktifkan juga tombol loncengnya ya, agar video-video kami bisa langsung terhubung dengan teman-teman. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.